Gue denger-denger ada virus edisi lebaran ya, Wer. Namanya Om Jajang apa apaan ya? Gue lupa. Ed, pala lu mencar. Ada juga Om Imron Ing. Itu virus apa keluarga berencana ya, Wer? Kayak ada omnya segala. Itu baru omnya Ing, belum tantenya, belum saudara-saudaranya, belum lagi neneknya. Masih banyak ini keluarganya Ing. Asal mau lebaran aja ini. Om Imron datang mulu. Romar-romar kagak jadi nih kita lebaran, Wer. Emang lu diajak Ing lebaran? Puasa aja buka johor mulu lu. Buset dah, mendingan gua muka johor. Lalu nggak puasa-puasa, kagak diajak lu lebaran. Hehehe. Gue denger-denger sih di rumah Pak RT ada vaksin gratis, Wer. Katanya mau dapat beras, dapat telur, dapat mobil, dapat motor, dapat rumah. Lah, yang bener lu Ing. Ayo dah, kita kuy. Dulu dah Ing. Kalau dilihat-lihat kayaknya lu ada yang beda dah. Beda ngapa, Wer? Kayaknya lu gantengan Ing. Wow. Buset dah, lu baru nyadar. Dari zaman kakek Sugiono masih muda juga, gue udah ganteng, Wer. Tapi emang gue jadi ganteng, Wer. Soalnya gue pakai sepatu ini nih. Widih, keren banget Ing. Ngomong-ngomong, lu beli di mana Ing? Gue beli di @Sport Corner Malang. Sepatunya keren-keren banget, Wer. Daripada lu beli yang murahan, dipakai seminggu udah rusak. Mendingan lu beli di sini. Awet, tahan lama. Pokoknya mantep banget deh, Wer. Sepatu buat anak-anak juga ada, buat sekolah, buat olahraga juga ada. Lengkap dah pokoknya. Kalau lu mau beli, lu langsung aja ke Instagramnya @Sport Corner Malang. Tinggal lu DM adminnya. Kalau enggak, lu bisa langsung ke toko online-nya aja @Sport Corner Malang. Di situ banyak banget, Wer, pilihannya. Pokoknya keren-keren banget dah, Wer. Kagak bakal nyesel deh lu beli. Kalau lu mau ganteng maksimal, beli sepatu di @Sport Corner Malang. Paham dah lo? Oke siap Ing, ntar gue beli. Gue juga pengen ganteng juga kayak lu Ing. Ayo dah, kita ke rumah Pak RT. Ayo ganteng. Mbak, kita mau vaksin, Mbak. KTP-nya mana, Pak? Lah, kita belum punya KTP, Mbak. Oh, maaf ya, Pak. Syarat vaksin itu harus punya KTP. Jadi, Bapak harus bikin KTP dulu baru bisa vaksin. Oh, ya udah, Mbak. Kita bikin KTP dulu ya. Permisi, Pak. Kita mau bikin KTP nih, Pak. Surat vaksinnya mana, Pak? Syarat bikin KTP harus ada surat vaksin, Pak. Berarti Bapak harus vaksin dulu baru bisa bikin KTP. Lah, ini gimana, Wer? Tadi kita mau vaksin harus ada KTP. Terus mau bikin KTP harus ada vaksin. Tahu udah ya, Ing. Gue juga mikirin dari tadi. Vaksin KTP, KTP vaksin, vaksin KTP, KTP vaksin, vaksin KTP, KTP vaksin, vaksin KTP, KTP vaksin.